Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisita fole lalolangi, o mafuta mai ai le mamalu o Samoa, tai au manino le tai au totoa le tai au matango fio le asolulu o Iuni, aso se fulu male whalua a whelua tolu, ua whaupopo i le atua le whaitau au whai o aso le soifua le mamalu le atunuu, i le suisunga i au na tofia le atua ma whaletua i so te whātatapuai. Ia e meise le mawalunga o Samoa i o na tupu mai ia meise le au sina le atunu se ia o lava i alo ma whanau. Vi ia i masanga whaaftaia le alofa o le atua o na o le soifua tului. Ia e meise o le malosi a wawa i mai pea i o tātou tino. Ua mawhai ai o na whaatino whea au mga luenga e loto iai. Fina ngalo ia ile mamalo le atunu i le aso ma le aso. Vi ia ile atua ma fo ia te ia lona vi inga ia sa uma. Au tātou o la ina le nei lalolangi. E whaafeiloa ia tua i sunga i au na tofia le atua i so se whatatapua. Ne mana i o lātou whaletua. Me se fo i le fionga i le ia pātele Marcus Hazelman. Tai il matanga luenga katoliko sa mo i Parramatta. Lau susunga le whaafenga inga le mot sa mo vi ingo le atua. Lau susunga Reverend e sau a sora viena le ana man whaletua ia upulasi. Sunga le toe ina le tai o le ekalesia me totisi sa mo so whaatasi. Reverend Sione tau leota. Pasta visita whelava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toe ina le ekalesia la mo sa toe fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Sunga le whaafenga inga ia whaumomu poleka ma le whaletua ia nātia vai o poleka. Sunga le toe ina pasta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria. Pasta taulori ma le whaletua ia Arieta. Pasta ainu umuri a ngā visa vai inaya ma le whaletua ia Saipeti.
Pasta sa ngale tula epa malifalitua ia fai upu. Pasta faatili matulino Samoa malifalitua. Pasta ia feta sekari malifalitua ia Susana. Reverend Awatama Tafai ono malifalitua ia Katanari. Pa iyo ainga matama. Leu so ngā pule mtumua i tu au malata wa ainga litai. Maliva au fonoti. Sua malivai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua malilau niu. Na sailua. Lea fio whaatui to whare ula lau namtasi. Ma upu ia te ole motsa. Tā lofa lava. Ma leifua mai o lea fionga i leo mamalu sa tātou malo. Na nā fionga tui a ana tui ma lea li whano va le toa soala uvile lua. Ma le masiofo. Fionga le taitai sili. Taitai ile vahenga whai puipuia ia tau tangata Samoa. Lau sunga tule epa awe lua whatia lofa lupe soli aina yoti ai ono. Dr. Sailele maliele ngao ili whalitua. Ai mei se fo i o tupu mai e o le vahenga whai puipuia ia tau tangata Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau whale tau lua manu butsa lele mali whalitua. Tupu mai e o le tautua Samoa. Ma le ifua mai o le au sina le nei tai au fau. Tula epa whai ai mali whalitua ia maungamu. Se umanu matamua whaali a mali tausi ia sinta. Alofi po le patu uma Vienna vui niko la uofo. Mali whalitua ia mori good morning. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekola Siti Katoo, Ta alofa Telesia. Au lele matapula se uma alofe reti funga so vale whaalama au. Tio inu ese Paula Banks, Julia Morley. Pea foi se Elina Aling Nahio, Elizabeth Maslin. Maria Akiau, Sinale Burton. Fionga ia nanai whau muina le ana le tupu fia. Malifalitua ia moananu. Felice Tautolo malifalitua. Lau fili arona whai ngafa malifalitua. Le manu malifalitua ia whafangu le ala misa good morning. Talenga ia ngafo pula sa dua tele mos male tausi ia Susana. Vasili fiti fulisia inu e tele ili wha so tau. Malifalitua ia matau ta lofa matau. Fatia lofa povi masei uli fale ula fatia lofa. Lilo fotua manu ma baby Fretton good morning baby. To ali mapope male fionga ia whai ai noa ta lofa noa. Papali i Paulo Ioane ma akenese. Sai pele kome ma ano fale. Papali i tele muangu tuti apuna olo tango male fale tua. Tamama tua ia tapua i le whau ma pepa. Fale tango wa i Farani Swan ma whea o taito. Whaanaya upore vavawa i ma wha amalu. Silia la e o kene male fale tua ia le Lovey Burgess. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Tua o pepe Josefa Setema ma Koleti. Talainga ia moe maalota ni elutito ma lua timu. Sione haitang Eloisa Samoa. Ma le whaletua ia Eloisa Samoa. Good morning. Tau e tia tafu asua maroini. Ma tau tia sa ngala apelu. Ma le whaletua ia Celestina. RJS, good morning Stevie Upati. Mati malanga o maa. Tupa ia le vailingi maumoa nanu ma le tau si a Marina. Tangaloa tase sa matai ia ma le whaletua. Falana ipupupani pasa wha apoi ma le whaletua. Tau finga fui maono ma Diane, vai tovi Filemoni. Male whaletua, good morning, ti osa wha atonu ni umata. Mau salafa manuianga nuengo ni neia so mau. Atalina pati ole stawa, heni o tangabaya, to o amatayo. Ono sa itu whanatu eti maulalo. Ta alofa Solomona. Pea foi le sunga ia peni, man whaletua ia iane ta motunuu. Petronia Salele, veni kuva ma Anita Sliva. Le wii man whaletua ia peta salue. Tamama tua ia se Yulia li ilangolango. Good morning, fina umoni. Pea fo i mulipola mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pere sau mato e surusuru ngau ngā tau. Mati elive ma wha aumu, peritiso moe vau. Trish le musu moaru le leota ma le hainga. Manuali ia sofa, tau vau rivo, ta lofa pitone. Tau vau Esekia, la unu na ili vau tele wepi masita. Ta atitimo kisiota, mesele fionga ia tui fatsina. Broken tau vau hido. Olo manu usini male whaletua Livingstone awelua piwiva. Tuala Maria Blakelock si Lulu Elia. Whai ngafa misikei eneliko male whaletua ia ana vau saa. Alofi posi a moa pe ilua male tausi a Rosita. Namulau ulu. Tiu malu e sera liu fau male whaletua. Misala au male whaletua ia Stuila. Tawa amitua na ifesili malesi. Pea fo ilusi pa utalo se walunga mamaliu mai. Tupa i whaasalafa male tausi male ai ngā lii. Tina matua ia i seta tāmala mata Feora Mota Hilton. Laine leata tipi. Pea fo i maalia nive eti.
Fionga ia lolo matauama ma le faletua ia ngafa se furu pauli ului. Ross tui le tufunga talione vitale ma le faletua ia Caroline. Fui muna po wesi tangi lima matania. Sinau le vaiana uli tabai li faloa afa le musunga uta Brown. Matina good morning pe fo I unungia vai luanga se upule. Li tapua inga le kalesia Katoliko sa moe ruti hio lau fitalenga le fale fitu li o voli tufunga ma le tausia na tia good morning. Liuliunga tāli tau whāle tau langi Robeti Stewart tole a fōma le tausi. Ono fia nā uma mānaia ma le fionga ia sūla Daisy ma le nofo halo. Manu ianga luenga o le nei aso. Tau manu pepe sopo tā whea mali I tonga tuki ma le whaletua. Ia peka pāka tonga tuki good morning. Ma tātou whata alofa whapitoa le whitalenga ia sā mau. Le atinga ngai ono soli tamali I timani sā mau. Tausi ma le a inga li ia vi ia le atua le nei tae ao. Ila ufitalainga sa mau, ia manuia nei aso i ona fuafuanga whai. Mātou apio fōlinga, ia mesifo il mafuta mai o le mamalo le atunu uilungo o upenga te whailangi, whaafitai fia nei pokalame. Ia nganga whaaloalo e whaafeiloa I mo o tau on iwina le I mau o tau suafa, ai malo whaafitai mafuta mai. Nungo le apio fōlinga, whaafitai tele tusi mai mo o tau uma. Whaamanuia le atua, whaamawina fo ila o whaafeiloa I mai nei aso. Ia ai, la atu tātou wabanua te lelea. Ia mo le afionga I le tātou tai sili. Ia po le tai fo I le vaenga whaai e puipuia ia tau tangata Samoa. Ia wafo I saunuanga tātou te fia whaafonga iai. Ento la masoe whaafitai le mafuta mai. Pea fo I tio lui vi ia lea li le mafuta mai fo I. Ia o vena a Beta arona whaafitai tele su la whaele. Ia vi ia le atua pea fo I pesi tuala whaafitai. Talenga ia ngafo pula sa lua tele moas. Tausi a Susana whaafitai mafuta mai Williper Smith. Vi ia le atua whaafitai timu au vaatito. Ia whaafitai Henny Welese. Ia mese fo ia Celestino. Tau ili lima sene fiaola whaafitai tele mafuta mai. Ia Sina Lei Burton whaafitai pea fo ia tonga sa tau vau whaafitai tele lava le mafuta mai. Whaafitai fo Stevie Upati vi ia lea li. Ia Jay whaafitai tele lava Jay mafuta mai Felice Ioane. Ia la le lau ko tau komeni nei tahe ao. Ia ala whamawina I lunga. Tau whaatahalofa ao lea nganga whaaloalo I whaafeilo I fo I nei tahe ao. I lea fionga I le tapau whaasina I ato le foa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le tu malo. Le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea. Ia a o le whaulununga o le ainga malosi. Fo I le whetalainga I le la ulo le taulau niu. Ia a o le presidente o le Ekalesia Katoliko sa moe ruti hio. Ma lo le soifua maua to le foa. Ma lo fo I le usule. Nei tai au matangofie. Ia o te whatalu whatufo le suafa man malo Yesu Kiriso le nei tai au matangofie. Le ufionga le tamaitai an mota. Ia le ua whaafonga le mamalu le tunu. Toi mofo le amanoa tātou te whituwha ai ai. Ma whi oi o hea I lungo le pina le peau anungalo le ea. Iono o tūlanga lawa tātou mawhtanga ma tamam tina matua. Ia le nā fwoi o tātou iei nei swinga lai titi o tātou tai au ma tātou whaasoa. Ia tūlou le fio le whionga le nganga pa ia le tātou mawhtanga. Whapenan tātou fia so se me tau tau wai le swafo Yesu. Whapenan au wai le tātou li whaola. Whatasim na ngang pa ia tō tas pa ia. Ia le vi inga lea si ia so umalawa tātou te whaasala lau wai. Ia wane ngalo, wane mo pewa tātou lalo whaiva. E tau tau lo tātou li whaola. Whapenan manu ia ime uma tātou te whaia. Whatasim mo yono na ngang pa ia. Ia leso tele whea tātou wa fur tātou whatatanoanga ma le whionga le te sili a takta tule epa. E la nganga nai la whionga tamaitai me ota whaftai talele. Manatu manetu on matu senga e nungo pengat whainangi. Whamawina lo whatalofa. Ni meane ua korosi mai le atanoa mato ina. Ia le tātou te dunga ia peri soso atu nei malawa ma whao tete. Mano, tātou tau whai whio fofta I le alofa ma le anga le leo le atua le nei tai au mātango fie. Wa malulu mai fo iane nei tai au ia uia. Ia vi ia le ali whai tātou mafuta ma le malu le atunuu. Ia ala I lungo nei anahata ai Mike. A mai se vi ingo le atua tātou whelsipi whaatasiai. Ia ma tātou whaafitai ai le anga le leo le atua. Tātou toi maua le nei tai au mātango fie. Ilo nā lofa malona whamaoni.
5 minute ona tale o nei tulai fitu isini au se talia le viinga o le atua soifua na te pena ina i le kalesia e whakasa mai fasito o tai pe no tau sila ma mai moa mai ai ia a o le i o atula i pespesenga le kalesia lea ia a o le anganga whaaloalo e whawheiloa ai i le fionga le ata noa le Ten Sacrated le awa mafuta mai i le tatou wala ata le tai au fō ma lo soifua maua ma lo fo i le folawilangi mai la fionga i le ata noa le Ten Sacrated. Ya, soifua manuia foi le nei vaenga o le tai au i lau sunga e nuu ia whapena foi lau fionga to le former Mike patalo fatu mai pe tesa i le nei foi tai au ia o leua tātou wheiloa ia ai o loo tātalia ia le taunungu mai foi o le sunga ia tu i le epa ia mo le amatalia o le tātou polkalame i le nei tai au soifua manuia i le tātou atunu tupu mai whatalu whātua i lo fo'i ia i tātou atunu au i nā i o tātou tamā matina ia o tupu mai ia e le ngata i lea o whaletua matausi le sāwao ma le malosi o le tātou atunu i le ngata i lunga i le tātou polkalame ia o lātou fo'i o lo whai ona mai mo mai i le nei tae au ia i lunga o le upenga ta whailangi i le apio fōlinga ia ma le YouTube ia mātou te whaataro whatu i le langi mamā ma le soifua mau le tātou atunu i le nei tae au ma lofo i le soifua ma le whaafatai le lofa o le atua ia o tātou laulua fisila whai ai le nei tae au i le fia ma le manuia taimi le nei o paolo i le o se o temi masani vo i lea ka i fole a fole fiku ka le valu o makua i mawalunga le la al tae au nei ia o lo puni tia atoa ia le la ho i le ia atonu e to ulu ni nai timu se te ia pe o tulanga le na ne o lo i tae au nei o lo ma nei a fo i le i o mai le bevela ia an tato fia ngai fo i le ma le bevela i sa mo nei ia le mesidi ia bi ia le lo fa o le tua na pule fa soifua ia o tai file mo mai ai ia lo soifua o so mato bola o tato boli mai ai le nei aso lulu e aso masani o le tato proclami ia mai pe tesa nei aftai ia i le lofa ma le anga le o le tua ina na puipuinga ia le ngatai ia i tato malava ia nga oro ia i tonu nga luenga foi ia me se foi le fana ua o nga ia o le lofa le na o le tua le nei tae au tato feilo iai ia ma whaftai ia soifua manuia en to le foi le nei tae au matangofi sa mo nei Tātou tau whai wha malo, whio fofota i le lofa ma le anga le leo le atua le nei tai au fō, whionga i le ata noa te sā, ia le mate wa ai atu le au le lei mai o. Ono fōa na e te alala mai ai lawa whionga le ata noa te sā. Ia le a fōina tā ua mai e itu o le vaenga na, le vaenga fō i e pala mimi o toa ma, o fia toa ma ola pepelo. Ia, whapea mai e le ino fōa sa tali ai, ia le whionga le palemia a palemia New Zealand, o ia a fiti. Ia, a le alana tali e tutole fōa, o mo e whaisa whane o tō whasa. Ia, ai maa lola o whionga le ata no te sa. Ia, o le, nei fo i tai au, ia, langona fōi, ia le loto wha anoa, ia, ma le wha vau fōi, o na pele mamae o sunga fo i whawhia ngainga i ainga i a mas fo i stua ngane i a o se le fo i walewa fo i paanga tato maut Samoa vi ingo le atua le sunga i fo i pasta manuia Samuelu ia po pasta faumuina le ana tupu fia manuia Samuelu ia ua avea fo ua wala au i le atua i le aso ananafi le ala sa tātou filosipi whaatasi ai ma whaafo i vi inga i le atua ia e ala i le pese sa ia fofonga ina whaatasi ma si ana whaifi au sunga le whaafia ngainga sa ia i le nawai taimi i whasitotai ma le mawalunga o le ekalesia le au whai pese a whasitotai pe ona pese ina le nei tae au ia o momo o ngā lofa ma le
nga whaavau e. Fo i le whaletua ia tomai ia mes fo i o le ai o le awhawhine ia Salom. Ia mes fo i ia wai le to tele se au ai nga fo i se ia na ialo. E fo i na i o nalo tama tele mautino swafa. Ia i le anga le o le atua ma whanawhana ina. Tau fina ngalo whaanoa noa. Ia te loa ua. Malili uma ia mātua e whaasino tonu ia Salom. Ia i le anga le o le atua ma ua pea le mawhanawhana. Ia tātou ia ua mātua o tia tātou te tamā, toi tina ngai tātou atua. Tātou ali i whaola o Iesu, ia e whaamawhanawhana ina o tātou. Te lo taimi tātou te mana o mia ai se whaamawhanawhananga mai mātua. Ton fo ia lo toi whaafonga mai le sunga le au auna. Ia ai o se au auna i le lei tele fo ilan tuspa ia la ua fionga i le ata noa te tsa. Taimi au mātou mafuta taimi mua o le sunga le alwhawhenga inga mua alea i le tātou maota nei. Nei tele lan tuspa ia fia umatangata umai. Whaalongolongo i le tuspa ia le sunga alwhawhenga inga. Ia ai pangafo i lea, ia i fo ina i tua ngia fo ina le whaawawina i fo i le a fo i. Le tātou whesa o ta inga ma le sunga alwhawhenga inga. Ia ua mali wala le sunga alwhawhenga inga. O fiwa whaatalitali mai taimi o toi whai atu. Ia e ui ia e te fia lava e whai tau, whalongolongo. Ia ana fo ia whaasoa i le fiong pa ia le atua. Whai mana mea fia malama le tai au mai le whaasoa mo le fiong pa ia le atua. Whapena fo i pe a fia so uma. Tau ia ia ngale leile atua i le malanga sa a le sunga i whawhenga inga ia po le fionga fo i ia whaumuina o le ana le tupu fia. Ia mawaso na no foanga i le malo le atua ma ia tafi mala na whainga malanga fo i whalitua ia tomai ma le mamanua. A inga li ia me se o ala mwhanau ia whaamawhanawhana ina i le ali loto whaavau ia ona o le to se ai o le tamale a inga tole fo. Naua sauno atu ia tamaitai in maota ata tanoa tesa. Ia te masalo pe te sile fia fo i le sunga whawhenga lea pasta Manuia Samuelu po le fionga fo i a whamuina le ana le tupfia ma le fionga whastotai. Ia o sunga whawhenga po pasta Manuia Samuelu. Ia te talitonu e o ia lea peo si ave whiawa le tua i la ua otu i tono tu langa i loto i o vi inga o le tua. Mo ia na manue mai le tele o tausanga. Le uso lea na onua i susu mai Australia ma pidi mai e nan fusu e lau telefoni i le fina le sa sauruma scholarship el malo. Sa rola ia su e le telefoni si e fina le su e fun telefoni le ia lau ngoa. E le ngoa ia sa ia tole a fua. Ia matolia foi lau o fina le o to tele o tato fina le ia so ia. Ia e fiu e su e tato ni Australia. Ia tile o tolole li i kau e foi le ngoa. Kangolole vini mai ia. Ia vini melole o au ia. La o talia tolole telefonio. Ia whamei fia noa ia sa ia tole fua ia. Ia tole sa ia le tautala. Ia tau mai lole au walu no iai. Au walu le piki mai ia a malaitia le popo fua ni Australia. Ia tala vau wale li fai fiam. Ia na u malo piki mai lole ia. Au ftua amata na lau studio ele le ftua amata lava. Ia lau lipine le sina ftua walu fata meo masini. Ia ma fai le fata itainga. Ia o ia lale alena tālale. Ia le afuina le i vi inga o le tua i tutonu o le moto sa mo vi inga o le tua. Ia au lalona sa ta wala lalona o le fina le Jennifer Foundation pe on lau si le fiai. Ia le na usauloa o whanongonongo atu e tale nia tele le sunga ia Manuia Samuelu pasta le taleni o le vi inga o le tua. Ia le te molota me Mike le pese mua lava. Sa po ina i tono le studio le moto sa mo vi inga le tua. E futua tatala ai vi inga le tua.
ia le sunga ia Pastor Manuia Samuel, ia sa no leo whai atu iai, ia sa wale ri whanongo longo i o me whai, o whai atu no le iai, ia, kaunga usus ka pese, ia akale ri ma ia, la me iai, ia, ususu mea lea ia pese o kangolo ka le piango, ia nga umanga ka anga piango, ia sa le usu, ia usu a ia pese usu a umma, o le makua ka le nia o le whai whia, o manele ia ka usu le pese, koe kango ia, koe pēklanga pese, koe usu lisi leo langa pese, nga pawala me whai, nga le kaha lama mapue. Ia nga umalona ia lia o whiako. Wana o lea le kou. O lea avelo pese kongo lau ni pinge lea whamanga koe ka mafkanga. Ia, lea nana finale na o ngala, o ia la lea peo se ave whiawa le tua. Na tu mai atia. Lea lewo wo atu ai le tele o nuu malala whangai Samoa. Ia le sunga ia Pastor Manuia. O ia pe na te whafsota ia lava recording. Tele recording te latu i Samoa. O Pastor Manuia lava mua i o whafsota i. Ia o te latu lava o manta pena me nei au auna. Ia. E menana e le umala o fia e whamatala. Ia le fionga le ana tup fia. A de lo Mike. Se tamal pese na Mike wa umo oe e fitnane se I whafonga le tunu le doi pese sa pu e tono moto sa mo vi inga le tua mata tala le tato vi inga le tua usuina le a fionga ia a whamuina le ana tupfia o na lewo o maritaimi le fionga le taitei siri yon tato toi fo ia tuno le wha umar tato whamtalanga Mike please. Dia usus o mai tato. Ta sile minute ua te ai nei le tu lai fitu ia se uma toi fa uma tu tatou pese le fa malulu le malo le tunu ia le ua fa ta simai le fionga le tai sile tai ia vai nga fa fai pui ia tau tangata le ngofo ile alo le mali toa la sunga tu le epa we lua fatia lofa lupe soli ai na yoti ai ono doctor sa ilele mali le ngoi le nei tu la tai ao ma lo so I fu maua ma lo le fo lawi langi ma lo fo ile tautua tunu. Talo vatu vole ni tai fo. Ma lo le bale ko mai. E to fanga malu. Talo vatu vo ile. Malu le tunu lo fa fonga mai tato por kalame. Ele ngate Australia, New Zealand, va pena foi Amerika, ma Samoa. Ja. Ole matal tato talanonga. Ele tulanga ole fai ngā malanga ia mai saina. Manila. Ma tua fai na utala no atu. Ole amata I tu pepo. Ole o mata I tu pepo le tu langa tanu iai fai ngā malanga nei.
ole mea ua tupu. Ua whai upuka e whenga malanga. I, Mea foi e pio ale amkanga. I. Ea, ale ungala ngai le kumau. Mo i le. E luatu le ta vale le ta vale ave le vaenga lea. Mai o le mea sa iai. Ai le se si e le fio i fo sainga. I. E la le whamtalanga lea ua maua. E o mo meo o tangata neina o mai. O tangata whai pisinisi. malia lava. I. Ai la o le whengainga na whai. Ma le māna maanga no mai e tangata whai pisinisi nei. E o mai e whataltala noa. Ma tātou tangata ma le malo ma le whai pisinisi. Pe iei nei pisinisi e o mai foi lātou e fia whai i Samoa nei. I. A le la o taunu mai. O ka ngaka e le whaalu whaamale inga o lako kaimi. Malia lava. Ai o mai. E se mamao le porkolame leo whakaakia. To e taungu tā le tongina o la tupase se no mai ai. I. Kaunga kā e pasese. Ia ma konginga o. O la tula ne la au mai whatano. E leo le mele anga o mai ai. E le fi o mai fia turis. Malia. Nga o mai whapi, talanoa whapi singis. A le lau o mai whaturis. Malia lava. O mai e avo i ka whao. Al whikua solenga o mai ai. I. E ka ua kele ala ko un whanga al whikua so. Sa o Nga le mai ai. Kakalkalangoa ingi mea e o ngai ai. Mole tunu. I oe. O i mo la tau whao. E la lau a olo e le vai aso lea ngā kene. Lele mai loa ko ki ale mfeng saul va lele. O ngā balanga o ngi pau. I. Saul o le tanga ka ngau mai ai so e vakul vai na le ke ba mai ya. I. Ya. Da va pela se ko kirkiro e se si yaso. E le la o mukale mea. Wa le ai ni. O le sila tulanga po le ua fasalau el malo. Le voi sa nasa fasalau mai nguspepa. Le mele sa kofisini mai ai le foi la umangingo. I. Ele makaki leo whakawingo o mo meo seo kampangi. Malia lava. E ranga lele le mingska kupe esel mea ngāki ai. E roku sangi il melea. Oh, sorry. Oi sole. Ngai ai la mala auri. E le lopo feo so koe la auri. Alo, fai se o kakoku. O se maka upu maku ya kele il melea. I. E te foi o karango momo ai.
Ua kele ia whaipisingisi mai whafo e o mai mga oe. E whakungia lako makeki e whakawai mo meo SEO company. I. E o mai akia. E o winga le o e kalangoa ma le. Whakakupe o Whatupe tu tonu. O la tau e vai mea pui pui le tunu. Mai le tūlanga o le ofi mai o kaka whai pisingisi. Son kula fongo maraka o kupe ele lea. I. Whainga luenga i sambo ngai. Ale ngā luenga fwoi ngā sifa. Mahalia la. Ale tātou whalapotonga lea o pisingisi whawa malo. O lo kaimi ngā o whakui ngai tau sanga e whipsalau i whalua. I. O ke marama le iai i le melea. Ai no pasial tu la fono le whipsalau kol fitu. A o ina ua maliva lua na o whangaioia i loa le toi ngā business i lea. E mau mai ai se le ni awale una inga o tātou sosani tātou tupe maua. Ale malo. Tosani fo i e una iai tā longa. I. Usala e whaingoa whapiltani o offshore business sa Samoa. Ea. Wa kere ngau ia o whai business o mai whafo mai a mai aka. Mahalia la. O wina le o e vai e tala noa ma le pule o le sifa. Le pule le o company le wha malo o tātou. Sa pulela e si tinalea e swafa ia erna va ai o le loia. I. O le tofine o kolone va ai fo le sa matonga lulu e fo le official tupe ma muriane na vea ma pule le official tupe. Temi fata o minister tupe. Ea, e vatuala e stinalea. Sa matala noe le tal whengai mutu la fono. Sa e foi le Lucia, fai business. Sa te wai foi iana, sa fai foi le business i. Sa foi le tawana wa ue. Te fai sa company le offshore stock exchange. O se stock exchange. Ia no o wina foi le ia ena. I. Ea matalonole mulmuli ve mai le mfai le tal whenai tu la fono. Ai me so tu ngā business ia fi mai ai mo me o tupele le tono Samoa. I. Ea na o mai foi le na. Sa ia foi la fe business mai Amerika Samoa. Sa no fultene o lo aina. O le lo po le luafe ma le fa e po luafe ma lima tsawai. I. E fia fa tu foi le business te na fo. Mahalia la. O le kele la o mai la le taimi lea ai a foi. Wala ta mal taimi na matu o esi ai. Ia esa foi stasio lo fai business sa mota o sanga mai atea. Se la to company fa piano o wina voi le sifa ma te ena ya. I.
Al mela le o tupu. E se il mela lo ele minister tupu o ma ne o no fu masaini le mela. Oi, so. Sai ai malauri. Oi, so. Ele tal fianga i ma tu la fono. Malie lava. Mai falling mai. E la o tal no ta pu nei pe falling mai fo i. E lo mara fo il kapelak. I. Mali Ele pare o me fa penne. E te mo fo e siri mo se fa tua. Voi le. Mas fa po tonga nei e tial ma beia. Ora winga. O ma so mi fo la le mara fo i. Para po tonga lo winga. Wo tu alva yo sai. Oi, so. Tau pulea me fa penne. Mo meo o io nga fa va malo po malinga tawa ona vai ai le loi siri. Malie lava. Malie lava. Mo le puinga o tato malo. Malie. Tulanga ia fa tu la fono. Malie lava. Ai le loi siri puinga o tato malo. Ma le ai te company na tal sanga mai aso puna. O la loa u meia. Na fatanga on e solo tu la fono. E sao mai ai ia tangata solo tu la fono. O te tu tau tele le tu lea. I. Malie lava. E le teimine. O lea blacklist katou. I. Blacklist katou whainga business i lea. Ele European Union. EU. I. Ala Italia. El G20. I. Ala wenga. Ele ia masa whaina o le tatou business. Ai mai se. O tatou business i lea. O le sa wai le 2 miliona. El tausanga fatu pe fole nei fatu pe le tono il pacchetto le tal non lei. I. Fatu pe le pacchetto. Voi le. E sa wai tato se le ni so swandi il tato le tango lima. Malie lava. Ana mafua on a blacklist tato. On elme mata upu. Na talo mai ele iyo. Awa twaina aveli poti. Pa wana. I. E a jaula. Ele kai menenge. O te ru iai. O le auru iai le iyo. O ie whamania. Le muri tai o le tatou sifa. Tu la fono whamamalo. Malie. Malie lava. Wai ele avo atania i ele tapale le sifa wan tapalsi ele fai sai se es tu la fono ele minister fa tu Malie lava. ole memo kaukia ia manatua ele iu. O le tātou company lea, o le tasio o sui o le company o wharapo tonga. Lea e mata i tuina te ngā tupe ele lea mata ofi. I le tātou tūrangi ne o le Pasifika Masia. I. Alai o le iu o ka kou lei ko kongo o le komiki. Lipokia ma ka fiofia me whapea.
a o le saini le al minsta o se malianga fa pea kelea le afia yo ka ko malo Malie ai la. me se fa pe ya al sifa e fe so soan ai il fa ku penga o le tato wati na e 2 miliona le e sau mai tonu si ai me se so soani tato talo ngalo kapi liki maisi talo ale tula na tau ele faina le na manofo foi ele vai no fa faina wa matule langa ka ko ke ya wa faina ya ka ko kinga ele o ana na Malie la. mal tatu e tipo nga ya pa mtalanga le kaukia ole mleva le ko kala ai le fasi sila mai ele ko ele pasia authorities e ko pasia mleva le po sango le bu mo fe malanga ina tangata male lua ole ka ofio li poki na mai ya ila to e vai a meia e ka pungi fangali o tulanga la fapea ile makau mai a tunu i fafa e le mo le tato malo Malie la. pe mai fam talanga le puleo o le polisia a foi ela fainga mo como valele a fainga mo valele la po al polisia o ya le samo e weis lo winga la fainga al faunga e como valele la sefe ale ya el valele la mo fa ala ke enga pai la ke valele la ki talo fa ele kalfia Malie la. Al kalanga alesi e valele manyusila masau fi faku sang kapangi e fa fangali kasi ala nga vai nga ya fangali e ofo le pa uso valele na veo so valele e me lo la nga fam kala valele le el valele el sabo e because siri on la makia ta o le talo fa la nga sa ke le va nga lo va al polisia ke le tes ese fam kala nga le pulo al polisia ele mal malamba dei mai se fe mo ka mai vale e se dia kum ka kia mo ka mai vale le ya le ka ko lima ka ko ongo ka ka bla la nga sa ke le va ai lo va fe lo ya al polisia Twin Otter. Le sa masangi ngale le ku I fali. Ale o kafia. Kasinale fam kalanga. Kau fa se. Ele o ka ua fo ele pule nga yengi o yengi. Ele ai o se certificate. E fa tanga ai fa ngal male vale. E male longa lua. Le ai o se upu ili pokiang ma foi on kaufi le pangal bla vale ya ola ko mai il tatalano se kolo sela ya
Ela whaku ia ke ua pēngi alu mga upu. Ia o ngai maka upu ia whinga le e a inga ma maka upu ia wa sa ngoi rau whionga te siri. Se ka koe fo ia koe wha mamlama mai le baa leo o sa inga le ngau mai whinga le wha tūrisi le whiku aso. Peina o le wawa ia tu la ma le mai tau atu le atu nuu pe e o lewa tasi a lewa tau fia wa whai puka no ngō winga. Wa ngā fwoi sa wa le waa lea wa dia dia fwoi le to inga mistai el mistale el sunga ya lauri. Ia wa leo tau finei. Ia a le wa dia ni mai dunga ia. Ia peo le tu langa nao o matoi fwoi se manatu. Fina no fia fia fwoi le mawhau i ma le whalongonongo atu fwoi. Ia o manino na muta upu. E wila wa le to yeise mea. A pe wa dia le va o le fionga le mistale mo le whafonga anga le atunu. Ia, tato to se atu lai le. Ia, whai akwati upu lea. Na o whalongo i lesi lai fono nel palmene. E tu la fono. Lai fonga al kaimingi a le whetata le nā. Boi. Pai mai le launga lesi whaipule. E le matou tū. O mai a tātou ngā lulu e whatasi. O whaisi matua al whaipule e le mamlama o le ae ngā lulu e whakasi. Ma le ngā lulu e whakasi. Le ma ke kauka ua kwai mei e maka ngai le fast government. Maria la. E so ese mai awal faya. Ai pei e akangia il whaipule makua lea. A mako longi me se awa mako ke whakio ai o pe whakas. O te se e pea, mako ke leo se e pea. Langa mako ke pui pui e soifua saunga le mukaka. Ma o le foi la o mako whaasala lau i ngako. Whai keke a il mele o whaunga le. Mla vale. Awai o le mele kupu. Le whaafonga umba. Samoa. O kao fia le minska o le kiuke. Mal makanga luenga o kiuke. Whanga la uli yanga o mai onga e le ais e le seng. On kom whai lea o la au le pungi. O le lai ai le senga kamaki. Whaasa o mai le ofiso kiuke. Ioe. A o mea kau whanga e iai alonga ia lai senga whapikoa. Maria la. E le iai la se lai senga whapikoa. O le kai mea lang kau mai whanga ia. E o ngoma se lai senga. E peia o le mea voi lea nga o i kiki a whake ai le. E a le sa au mai whanga o le kape kengi o le nafanua. O le vaale malo, vaale. Ile o mai whanga e lea e se le senga. Moi de de. Ya lawa ke ia wa molo o wa kwa le ko ya se leo. Lawa fa ka fa. Alonga wenga wa punga ku ya ele minska. O leo ma leo ave ya ele de la senge. Inga ia ma fa ya o fa wa ro. Ai fa pe fer so kula fo. Maria la. E kawang molia. E le fa peole a ke ia wa langa wa kau mai le se le senga. Anga ses. Wa molia. Sa o lele. Moi de de. Anga ses wa molia. E pela al mele o ke ver kwe. Va ia ia. Ala soria kula fongo ma. Macao Milano. Meia
O le mako ke avaku le whakua. O kou ia o whai pule. O lo langolango le ka peke ka le fas. Ave le kou whakuanga. Voi. Ai leo leo ngangi mai i le ku o le HRPP. Ngā lurue malmalo. Longa wenga makio e sori foi mai kula fongo makio foi mako e manga mako. Mako o lo e le kiuke. On kapa muli leo la senge. A fe ye kula fongo. E ala o mo mia la senge. Se kilo yai ya leo. E ko mo mia se me va pea o i kanga ka o mai e fa ko koi. E fa ko koi. Ale kulanga fainga kanga o le fa pea ngai berpa. Ale ko solo mua mingska. Ele solo inga kula fo. Ole lai. E va kul ma ko kualalo. Fai fu masala ko kualalo. Ile la ko kapenga. Awa makanga umala ko. Mo ele le. Lo me la ko kumalo. Ai fai mei. Lo winga lawa. Wa yo umma ye la ko mingska o pe solo kula fo. Ando fai. Ale kulanga langa. Ele fa lo ngakule fe la flo. Ige sa fai. Wa kalo mai. Lo nga ole sa nga ko e si ko ha. Ole wa ngangi mai i makova. So ye el fakio a nga lu fakasi. Ole al me se o se pe pa pe. Malie la. Nga o de des de me kupu mai. A kupu e pel veseli. Aisha e fai makira ki la ngai so kula. Aisha o wole fefe e fa masno. Wole mkwale fefe il fa masno. Aisha o ye ngi so fa masno e fa malu ya la ko. Mo ele le. Me ofisini e kupu. Malie la. Ele mole. Mole kuko kasi e fa masno. El makau mai ala ku. Fai makira kila kare penga ngai kula. E kangaka pe foringa mai. Ele kai ake awa ava ku kai ile. El fa masinonga. O le fsiri nga. O mawa se la ko matu. O fiso kai mal fa masinonga fai pea. Boy. Ai ava ku kai fa malu ia. Mo ele le. O kulanga fai ka. Ele vai foi o nga so ka vale ai fu fa masinonga. Mo ele le. Vai le fa penga uma fa masinonga. Oi. Maro. Ole ulanga lana ka waile mka pule Mo ele le. ai ole fongo leanga ole melonga luango fango ngoya ngaf ole veseli ase kaso fai pule ele mingska nga luanga sanga so swangi le bele kupu ole kosi ia awala e mangingo le yai le mesa valie ka ka le ko pakai ka bal Mo ele le. ole la avakul fa kwanga ele mingska lo nga fa mabe e saule le kali le ma fa wel mingska Mo ele le. o ai ko kumalo
O a le lo fa nga ia o menga fai pule fai. A o ia le ia i lalo. Sa wa ko la le ia va inga leo ia pe. Ai o ku manga o se mai ia le va inga ka vale afi ala ko. Menga leo me e fe wa i ma. Mai la ko por clave me vai me ma o moria. A wa e ala yang elo ia ia session mo. Yo le ka wa me fai. Mo i le. Ale wa ka ngia i ele nga ka inga le ma fa o ska. O nga ai ka ngia i le malala ma yong tu ke la sa fai. La le me ku kwai. Koi fa fo in mai ia maka upu. Ko va ingo ka vale ia ke oko. Mo i le. Au fie male leo. E va ia mei. Ole fa nga. Ele mele kupu. Ali e lava. Tawa kere ya e proclame kusa taku filo inga nge kaya. Mano ne sa mua koe kulikau kulava lau sa muanga. Ia leang koe kue nunga ia le faipule mai a anga Milton. Ia Cedric a Tosusur. Koe fai ai whamamang sa muanga i le valea le kumalongi. Ia pio menga ka umai ai. Le malam penga sa mua. Sei koe se e kulava i lau wafionga kai siri le kulanga le makwhalongo ai kulanga pio. Le mea la koe whapopo fo i malafonga o ka vale. A fia ma ka vale nomo vinga le. O longa vinga a whai e kupun menga no vinga le a koe whapopo ka un kaa soi fuanga lau fionga kai siri pele ai. Ole ulo sa ronga. O ngai mea la iki ngā... Ole whapopo. E fio ingo ka vale. E o foi la le melea. Le fale kongu le o kula mai i le PC. Le ngau ango le PC le iai. Le melea o feng fa vai al miska ma le malo. E le lava le so sangi ame. O le ala le me fai. E ongo kele ang fa fika au ni e kumai. E kule mai luta. E o foi la el paque kireo la kalangoi. Kele a fale kongu. Ma kwa fesini ngia le me wala yo si lunga ya coupe ave il victim support. Ma le audit. Le foi forensic audit. Ele nga kai foi senga luenga il kausanga kalwai. Sela le tselengi nga. Ale fo ko fa popa. Oh, so. E vai mai la ngai tele so e ngai fai. Ale nga kasi ale me ka pai. Longa winga ya le masol solonga. O mei le fai ya la ko campaigning i kwa. Ave si coupe e keu e fa ngai le kausanga vo ile fai nga palo. Onga ave lola bright pai le palo. E se o meu confiquinho, se ele acha confique fo. Boa ideia. Ma fo mai lola rang a maka fo mai confique. Ma so nga kula fo. Ma ko fo ele me fai le calio. La calio e fo io. O akam. O kaino. Kamo kaino.
E se va ele ngā so ngā kula fo ngā baka mai a kai. E o mai leo lai fa sok te aka a ngā bua kai. Lea e se furu koru milionga o i pilionga. I. Fiksela uli mas furu milionga kalu ngā whaile la. I. O le umi fwere ngā so kula fo. E le ongi so kula fo fo. Mo i Le umai e whaile. Wa fa pe nga fo fu koru pilionga kalu nga fa yisi ka ka mombo e mo mai wo le vanga e vai aku ti end I ele me nga ye la ka te alu me ki fanga mo i de la ka fa solo fo le e alo lo ai vai aku ngo ki le si me va fo la fo ko ora ba yo ia o le menga le o vai ngai o le ko o la mai e fia se me I e John Wayne o ma me o me so le me o la ka ya le ala nga fa kai nga le tunu i la o fionga te sidi e mana mana mai wa ana le ai nei le sa no nga lo fionga te sidi fa pe ngai ya o fa ba le ma ko I te lo ni mo tangata fa sa la so ni mo tala le ala o mam e le ya se me fo I ale mele ye wa fa John Wayne o ma me o I de vuela ai lo ka la John Wayne I Nga sawa le avolos fa inga inkia. E fa ya kulo John Wayne nang vai fakat. Fakat. E la kamai. E kangalo John Wayne yang fanga ko. Ah. I E va ya ku John Wayne. Ko kere. I E va ya kulo lang vai la me fai. Ah, la me fai. Nga fe me nge fakat. I Ava ya ku John Wayne ko le se Wale se nga punga lo le sofa ngol su le meo lai ka ya. Ya, liki ola aru jan. Le wa punga o John Wayne uma meo. Liki ola aru ya John Wayne sainga la kunga de sanga me mo mai sainga. Ya, toi po ya tuai na ufenga tete sidi. E fia se mea wa le bana ia ile fina le tono le tofi pale bia le tunu I pe fa pe fo tu le mele tu punei la wala papa vena mali o di o male ma oi pe lango ia wa a mangela ke le se de ni a le ka fa so se de ni le ku le se fica fa ale kama ai ngalo fionga tete sit Ole samato fatoto. I E coi fo ya kulole malo. E no e nga to malo mato. I O wala papa ngai mo. I Ele umayo maliolio. Alu ro wala papa le ya luai lango mala wala papa le e sapali. I Nga o makawinga le si pe o le kau. Makimunga kikele o saufa la kai le vayuka. I No va penge wa uma. Pengen bo Pada se sa ngal. Ya, sa no me lo fio tete sit. Awa le mele ale ye le vanga le kai mirni. O mo kwa mo kia le mele le kolomea. I Masalo aye se fenga malo kalunga ku mai le. Kuko kasi kako. O le pinge aulo le wa avel vanga le mo le kolomea kwa ka fakingo mea. Ah, I e me mele ka fa va. Oye, fai se ping o lo ka fa pa dei. Eto fa wa tan ma to fisi tu lang le lo fio tete sit. Ida tu langa le o le afuina le. O le o mai tau wina le fono le e le engia ki nga e o mai ai o le ai engia ki nga. Le se va ai ai lo
mo kwa ke le nga venga ko vanga fa fai pe ko mai disipa en das kilo fa ma fo fa ye so swangi foi Ole. Ole kala akoa le. Ole. Budget akoa. i I lai ki kwa lunga malpilionga. i A kako kirkilo ile. El kako lava kupe nga maua. Kupe masangya ele au fiai ia sosangi fo ie au mai kusa ope au wala mai ele whakingonga poloket o le budget. i E ngā o le whikua se lau kolsful milionga. i So ngā whikua se lau kolsful milionga. Ai pawanga al kupe mo mai kakula fonga. i Fiku se lau kolsful milionga. Ia ngā mai lola ea. E kolu ia vai ngā kupe. Pari ai ia kupe al malo. Kolu vai ngā kupe. i Vai ngā kupe mua. E kaunga ko kongo el pakeki. E konge e ka lafu ma e ka lafu ia e le vai fafo ma kong o ka ngaka ka waloa i o ngā ko ese o ngā luele o le se lau 5 milionga ea o le kupe lai ko koe i e a fo e whaongara ngā mō le tausinga ngā luenga whaawau ia ma le kamau ai i o le kupela e alu i le e le kausinga e fiku se lau valu sukasi milionga i the maintenance i ia a kilo la ia e ku fakasi le statutory ma le maintenance wa over mamawa ku makako kupe masa i o le ilo se kupe akako e whanganga mo le akinga i ka lo fai o se kulanga whaingakaranga le whawhianga i mkako longa winga o leo wakako wharanga o lango e sosangi mai fafo e wha mai ai ia mai ngā koe kosima makinga i a whaiwhaila e whale kongu ia kupe mai fafo e aluaru kaufi a whainga a koa le akinga koe a whainga mal kausinga i kupe alu matangi mal kausinga ia alkala o kakurunga alkala kupe i longa a koa i
Ko e se mai la la fa yo ku pe boa ngale o ka kua. A ko wa ku pe boa. Mai le avo la fa ya ka ku pe boa ngae o ka kua. Ko e se mai le pirionga bonku. O le ke lea la le mele e sau. O le sau mai fafu. Ko ki kia fase lau milionga. O le makua ke le. A ka o ki rola e fafo ka luai fa le kongu. O le kako whakingonga. Ia, waku ia kako pikuri. O merange mo mia e malo i fafo. Moa. Ia wange whaiang ia mio pio pio. Ia mangingo me uma. Awal son kula fongo. Ia moli kula fongo. Lenga e fo e mo mia e malonge. Nga o fale kongu. Kao filo. Malonga kolu. Ia le leile whakingonga o proket. A mako maila e le kakuri o kangaka. E lamer ko mai lamer poko masangi whakingonga proket. E waku ei a inga. Ma uo mai masangi. E mese o ngisi e le fau ko inga e ma ko ko o se le karsanga e ma ko ko la welo uma e malonga e mese o sol kula fongo la welo uma e malonga ale mele ali mai se mo quale che aka Moi de. Pai pula. Ele ai se peonga bakawi. Ole apa ui fole. Ele ai ka lafu ole ku. Mai le iwa te lau mo kupunga iai. Milonga. Mole si le fia le ku. Angapa mai on kako koe lou. Ele ruafe bersuma leongo. Lima kausanga lea nga yaile chapipi kaluai. Ele koe Faya se long. Kasia long fai kua. Mole fausia kange swau. Ia lava kange swau. Mol ke winga swau umaka fiofia ilalo. Le fipa inga o kau o fe malanga inga mal kau soi fuanga. Tawanga le long koe fai. Kau mai ala e kai ni le foi la. Wo vai a kul malo le murmuriai ele koe fai foi silo. Ale wa pa ia la fai inga o lo. Kaluai. O le wanga yoi le angango mauwaki nga yang fai e chapipi. E kong yei long sulaya. E leo se ko mai lao se si whako asa ua ngafi. O lea ua wha yoi ia polokaki ia ngā whakingo i long sulaya. E kai peo lea pulilo. Ma fai la fefu silau nga sifuru. O lea fua ngei o ngā pū i o polu a koa. Ele kise kaungo fie piko kaungo fie la lolange sau mai le vai. Ma ka fiofi ai. Leo so lunga al kau o soi fuanga. Mai le suau. Mahani e lava. Ele kise mau mai suau. Au fia ai ma ele kise mau mai le la. Fai mai longso i le lau whanga o mai beia. E kai pe fo yo
o kupe e fai nga au mai fawai ala kikele. Pa fai ngofia ele feo i o kangaka. Ma kele ka avali. E ko kongi ala ko laisenge. Ma mawai kupe ko kongi lo umslaya. E kele isi a kinga e o mlai valele. Le fia o kangaka e le fale faula wa ia e whakalipases. Sa wali malo le valele malu ele. A ki leu ki o mai kangaka. Ia, makokongi ma meo o lako la fonga ma meo o kongi valele o landings i au mai ave kongi la ia loungianga mai sai. Mo ni E whawai mei. Ale mea ngā le misi kangaka. E ko ka mai i le whai o loungs. A o loungs i ang whai. Leo whangau mai. Whangau mai. Anga whapela. E le whai e le tapipingi loungs. Whapenge ua pōng sa a kōle kungu. Mo i le Kai ka e uma awala. Le ai wa lele o mai. Mea ngā le misi kangaka. E mai te le fast. E kalangoa i longs. Ai le kalangoa i me whangau mai longs lai. Oso i lunga ka mau ai. Oso i lunga le ke leo kupe maua a tangata te tōtasi. Ma ve ese i loa le rua fe sulfa. Ele malo o whakasi, ele o kakau. Al malo o whakasi. Ma ve ese i loa sa moa mai a kungu makikiwa. Mani e lava. E kei loa le mea ngai e sa moa ma kungu makikiwa uma. Le kuira lo i. Se lau ka la Amerika le kausanga a koa. A kula e yonga ponge kusa o le rua se lau lima sifu. Le fua le anga fuai sa moa. Mai al kuko kasi. O mai lo le HRPP fa uma menge yoso no man kupe moa kaka. Moa ngā luenga amaka mai. I meio o ngā luenga kau apu. Ngā maka mai le Ia ma ka whanga ioi le venga I whafoisi ngā luenga. Le ngā o ai loa le kupe maua sa moa. Si mai ai rua se lau lima sifuru kausanga wha maui ngā. Le ngā mafuai o ngā kukakou I le lisio o kungu umaki ki vaero lalang. E lo kakou kua I kukong kakou o le malo whakasi. E o mai lua fe sulfa ave ese o maua lunga. E kulanga e sa maua ova ma sulua fe. Ko iki sulkasi a fe le kupe maua al sa mo. E kasi e kausa. Le fua kaura laka. E le kupe maua e ova le lua pilionga. Le maua e le whai ngol GDP. Vai la whai ingo ka ngā kai maua e le fua ngā. Wala o ka ua meia, se ngore kele o mau. Mo i ne. Ni mala malama. Mo i ne. Whawhekai na. O whailonge. O ke waki ake au roa ma kua rua confuse ai me o whai. Yo, lela foi nai e tāua tele lau sono lau whionga te te sili. O no mea ia lea e whaavalea e vaenga ia mātou. Ia lea lau e sau none. Ia o whia lono singa malamala momo. I mātou te. Leo ngā mea. Ia. O ne foi e mau e malea o ngā ala kāpenga ka lea ngai. I oi. A o whia mea ia o lua se fulu Mon kupu kau sang ko I kol se fulu ma mafuka. Ma whaalongo e mea ia. Ka luanga sau kongo o le pale menge ele avo. Ele paloka o le afe se lau malu lipa. Maro, lea lawa malamalama le atunu. I lau wha malamalanga
e fina le nei I tūlanga wa foi me ia pepelo ia le vaenga le pe faila to fasalonga fa ftai tele la vai lo fionga te sidi ia le o tato I loa nei e te le la vai tupe le fa mo I tato ngai me alofa tu ia tu fafu ia le tato fitcha la to se fulu fitcha la to se fulu milionga le o tawa nei ia tupe ana tato lo au mo faina au te tonu sa moa ia mo tato tupe e batu ia o se tūlanga whanonoa tere ni whanonongo atu no whionga te sidi. E leo anga I numar tato sa, o leo anga I tua, ia, lea whiuma mnama lea tunu tūlanga sa iei, whatunanganga sa iei, tato atunu I le mesa iei le whatunanganga mai maro au whatasi. Ia leo o matemi neo si tia nunga le 2 piliona, ia se furu afe le tangata to atasi, a le Samoa, ia se tala fia o se tala whanonoa, wato e alu tuan tato, le tato vaa. O lea lai whaile whaungo le, a te e fo ia to sta mai mea lea, pa whele mena lea wa senge angalosa mara, marsunga e la uri me lea ia, sia ia. Lea se a fianga tele o tato sifa pe a whai o lewa tupun mene. Mo le klia le whaafonga le tunu lo whionga tate sili. Te lea se a whainga? E ongo ke lea sa whaingo kako. I. E meise le mele le vamara iu. E se I maka I kupea. I. O le mea le whai le sapipi. O le mai lungo mea ia whalongo rongo me ele malo. I. Ma whau kue ngai. Whaasao. O le kakai e se. I. A kongo whaase se inga I le minska. O le mea lea e on kupu. E le whape o le ase ngā se ia lea. I. O le lai mau ke whau kuaku. Whaasao. Madi. O le kanata e whaasao fie me. I. E mese o lea ngā o ia la ulima. Ma Mulipon. minska. O sain. Oh, sorry. E kaurang whaasao. Ia. Au ke le lo fote sa whakanga ele. E fie mele mea po o silfia. I. E leo ngā o sa upu mele o collective responsibility al kapenaka. I. O le whaapunga leo le principle o le ka iala. Madi. E whai whakase el kapenaka se I unga ma I au skai uma min ska. I. Kai mirengei. E kaonga yele ko valu ko kongo el kapenaka en whai se unga. I. Kasi ngā meo lea e kuai ai ang whai ia ngā luenga o le whaamsingonga. Kuai ai ang whai unga whaamsingonga. Whai aku ele ngai fia me, whai aku ele ngai fia me, whai aku ele ngai fia me. Ale kasi le me whai kai o le ku. Ia ke le aku aso I Samoa ngai lo whafu. I. O le peo whoringa mai wa ke le aku aso I whafu ngai lo la ku. Ale tulanga e taun whai. E taun whai ia e la tau se I unga o ta upu whapene. A whongo lor ka pengeka, no whai unga. E makua sa se ka pe ese minska. O whai se me ese ai. Male unga. E whai lo se minska se me whapenga. Wha ke alo el palmia. E long pau e wha ke ai. I. Ai anga le whai al melea. Ai ngai anga e ka ngia ia. Ia le pulenga. A se pale mea longa winga. Wanga le mwhai se mea. I. O whai. Ia la ngā le
kupo mi me masafai la ku masafai mal malo malako umalang longol fast I. ore kupo me va pe kilo ba ya fe me polang ngalo ngala fai se me Mo ine nei. se me fai me ngai ngo le collective responsibility of ka penga ka longa winga o mo meo o kiuke fai fakasi ka penga ia fai le mea o ka ngu ia le ka peneta sanga iunga ai fai lo se me ese ka long fai le unga al palmio lai palmio pau e fai me nga I. a malolo o mai sio le vai nga mai a foi fa o cost Mo ine nei. se mea fai leanga il ka penga ka maka ngai ka penga ka pa fa luma ngai la ko la lo inga ia le malo Mo ine nei. ia le la o mako o ke le nga o mako so so Ma ria la. o ke le nga o mako so so i le fai o le vaku o fa ku ngale le Ma lo la. ia Pe ia lai. Ma nei ia lo fa manga lea. O le mela lea le fai mai la tau e sala ko fai na fa vai. Wa le te tara noa mai i mea sa masani e. o mea o fainga fa vai I. o lo wingo fainga fa vai e akiri pui ai le malo I. inga ia mamalu ma ia uska ia kula fongo e mesel fong le famai I. le nganga le nganga a ko nga fing famai faka oko ka ia la yong kasi markula fong on kasi markula fong o pui o la ku ngei mai so kula fong I. ma kilo uma le mele ka ia la faka oko mai famai le winga la nga o mo meo fengo fa mai a ke la fengo fa mai e leo se ke nga inga ia fanga mo ia i si melenga I. e ke mo le akili le leio o le afo i o le kula fo fa ke kainga o fa mai le nga pasia e o ka ko makua I. e le fengo se la wongo lua e leo pui ai ka ko ku manga i fangua Ma ria la. mo me ai ka kau ko kele makai fa la bo ko ngai kai pe o e kalesia Mo ine nei. nga o le ai ka kau o ka ngaka ko kas me fa palangi nga Mo ine nei. ka o fia lai longo lua o nga il kai milenga la furisia le malo fakasi le la ke mai le yoenga I. isi mo e kalesia kele foi o ka ko ku manga ngu ele fia ia papalangi I. le langa fai ele kongo a olo le kai mi vo ia le pale mengi o sa mo lava ia ni lo la ko e o mai le i ko kongo le fa mai I. ia ko kele makai pa fala po tonga pe kalesia e makako ku makako wanga fangua le ke nga fia me malako make I. ele manga o ia o mai menga ku kongo fa mai I. a ku e pe fa vai le sa nga le la uma mako fa kingo I. ma e man ko le o ku la fongo nga o le alo ia o le ku e kongo fa vai kasi nga me ke le nga e se ni mako I. malo singa ki apolo malo singa ki apolo o fa se ngai ko kele le nga mako ke lo kele pea ta kingo pe mako kiuke I.
o le kulanga la ngā mo keu ngā. Le ua kongu ngā le upu keu. Ua mako suia akoa le mele, au mai ko kongu le mea, ia aloa ia e ko kongu le kingo le whawai. Tonga winga mai kau sanga i kere, kau mai kaimi lea. E alua ka ko upu, o le whawai o Samoa, whawai le kua, ala e so i le kua. Mo. Ana kisi la fia le mele, pero umaka ko upu ye whai. Mo i te te. Leanga e leo i ko kongo le whawai. Mo i te te. Nala nga whai el melea, ta whai e sa ka pae male kako malo, e ngisho kai, o e kalesia, lo ngā rue whakasi ma, nisi fo o kai ke siango, mai o Israel. Sa ngā rue ma, ko inga leo le sa pai te au o le ekalesia protestano. Kalsanga mai la ko. Ia kia o whai eil le saunginga whapikoa ma o whasala la winga ai lo mai kukongo tate. O Samoa o le akungu ke siap. O leo ua kukongo langa whawai. O i ngā lo langa whai lo malei unga e la wase singa ngā o Israel. E ave ese ia visa. Sa loko le malanga inga le vao Israelu ma Samoa. Ma le langa whakalia i lo koe Israelu. Awa Israelu. E mo mia le pasia o le mkaapunga le palmenge. Au ka koe le ngā malo e mo mia. Le lasa whakalia i le vesi fo i Israelu lako. Le ko inga leanga kula mai le fo inga ave kua koe whai paro koe mai koko. Ya le la ua okay e fo ngā bea. Le winga ngā le upu. Keu le ya kula fongo mole anga i luma e leo solo i kua. Malo. La mimi ka mai le whainga maro le whasa male ka mai kai pandemia au oelenga fa ka whinga le fufuinga fufuanga ngelo manguia ka kua kungu le vao Israelu ma Samoa. Leo ke whafkai a whiame, o whafkai a i whawau. Maliena. Whawau o mea ka ua ia, o ke whafkai la ia i kamai kai pandemia. Malanga ka penaka. Ia, o le anganga ngā o le whawhkai iai a le mangaku le sau nunga lau whasa. O fia menga whaia, pe o le menga e mafuainga ma ko whaiaku le ai. Fuafua le iai e nga mua aku e. Mo le whainga kūranga ngā. Ia, o le si kūranga le iai le fisidi mani mato visenga lau whionga le tete sidi. E la se whainga whaabae, i le mera watu lai mai le whionga le whamsinonga, me se whamsino sidi. E se whainga whaabae, ma whai e ona pui a foi le whamsinonga ia wan mele nei ia wa tele o mei e whaatari le tunu le tuai mai unga. Wa lo vai whainga whaabae le a fia me malata whainga malo e pule tangata ia. Ia, e le uso solo le mai tu la fono a whainga whaabae e te sau noa tele o temi. O le alawa e mato te mai tawina muli le tu la fono whaabae por tato whaabae. Pele ai, whatataria se i toe atu o toi tonu toe whaile si whainga whaavai pui na tūranga. Ia, kuranga ia. La waka oko i lalo le whaavai ia ieinga. I le kuko kasi o le whamsinonga. Kuko kasi o le palmenge. Kuko kasi o le pule whatonu o kapenata lea. Ia. Ia, i le whakingonga la le kuko kasi nga. Ia, a kula i mai ai ngi whale kong.
Yo melanga on fa masinonga la koale kiuke. O fa winga inga kula fa. I. E luala awala fa sa wai. I. A fa winga inga se. La yela vango e piri ai. Ya. Al sin. E fa pe fe pa sa ule piri. Ko fa winga sefo. I. Ya. Al ka upulanga. Ko la folo el palmeni. I. Nga ke war kula fongo. Awa al me moya. Sale kaunga sa kaung fai el palmeni kula fongo. O nga maile I ele fa masino nga fa wingai. Mo ina de. Ai kai me fai ai fa ai unga. Le fa wingai nga ele fa masino fa winga se. Ole mela fai e alua ya alu se el malo. Se lo ala ko kula ya ku se malo el lava lo malos. I. Ko pasa ole me ngisi fo kula fongo ko chuke. Mo ina de. Adiela. E kula ala nga e la le mele o kupunge. E le o faka o ko ku I. Te ilonga vala awele. El famsio sili ya. El famsio le fongo el palmenga o ko vala aula. I. Ela o pura kule. Ya famsio o el palmenga el vala wingo fongo. Ai alo ko masa solo que fongo yo vala o el palmenga. Ai le o mai ele yo ngale. Al famsio. Ya mano te duana matofsil pupu wala yai. Ya fina le fufu foi le taimi o fufu nga foi lo fionga te silie fa mawina fa tai ya tul moto sa movi ngole tumpa nga uma I lo avando tu na mai le tato pokalame fa na mai foi da fa fonga fa tai tele nga fing tata po inga al faiva lo fionga wa fosi manuel le tunu era fa tuanga tu atul malo na fsili pupu o ia lo fionga le te sili ya ila so so noanga o lewo ke ia ko ingo tole for chef handa masion faletoia Maria ia o fa melmi stao o ngar venga te tele ia ele se fel lava le taro fa I mole fangadi ia mon matu sini muri sa sisi matu fu ai skeke matu nei kunselangi ia wala tun matu fu ai lunga wale alu ala ku ngaka mel ngako ko ia u lunga li ia feku ai u dalo si pikor fu ia nai mena te sa do fa I mai tato pokarame pesi se mai Ale ale fsiri momoa. o sini mua welo foi si kapten I vinga leo o chef hunter le ngol ta do fa Samoa langa ba lele ia wa sa ngwa mai ia le afionga miskaya olo inungo le observa ele se ferva le skamo ia ngo se obo ia chef finale Elen fangadi ia ana nga fai kio ia le kapten o chef a finale ele o yese me fo leva ele o sangale mufanga di ele nan va le ya kile no po le ha pe fo dinga be ska fa le angal pisngi so ngali Ale longa lua ya o nge ya mako skadi kun selang na sisien mako fu awa la so fu mako le nga fa mak sisinga fu ya sisi aku le fu ai lunga ia eu lunga vai u lalu leu do fu akulo Anga kalonga. anga kale unga kong ia nga staka le unga kong le fu Pero se si wamali. se fodi nga bai se kanga ko mambali ia nga sa ngua va mai o le fu ai mamala ia tu atu pe la so ta ia ale tulangala mtaupuna. I Ele mfayanga longa winga ala si le fia ele. Ele valile. O lo le o se valile. I Ele faya si pepelo el mexicana. I Mo kele ngaungawa nga me pepelo fai. Le malmalama. boy Ale pawanga me nga fai nga me ka pisingi nga fai pinko. Le malmalama sale kaung kalango valile.
O le whainga lele i oe. E o mai le wa lele, e leo mai ngele i longa o kupe ngā alu. Sa kaunga alu se si marmala mai mea kau wa lele. Mo i ne. Nga sa kaunga kali mai, e se si e war kali mai. Kua aku kuri karinga o ka ngaka ele minskale. Kulanga le fua. Ya. Ini sekali aku dengar dia. Ele pensa ele fakasa ele kupufua me fa pena. Maneira. Ya, al kali ngar makau. Ya fa pensa ele fakasa ele tupufua me fa pena. Fa fika kele morngia vango. Tai la. Telo yai. Tonu telefone se avano fa fonfonga mai yai. Ni so manatu falia. Tai la. Fa malo fo ila tonga luang o le ya me. Ele me fai ona mato. Pa ye. Tai la. Etala no. Fa tai la. Al mela o te fafteia. Ya me stupu, ya le nga me stupu. Ele ya me se se mato vanga o ya i official terminate. La fono. Ele kula fongo. Boy. La fono la to mala ngai tei. Aleo ke fongo o mo la uma kwa ya o la uma papale o la tali papale mene yo te to ya to. Tai la. Ala fokule ya o lua ke lo ngofo ma fo. Ma fa sala lau. Il lo telepe fa sala lau ngala faitei. Fa longo mo ya is. Ya la fa longo mo le to tele. Il a ulo fa sala lau. Tai la. Il tato fono al palmene le nei tu aso. Ya ole auta punia tu loa. Ese fa manuia ya te loa ya lo manuia. Tai la manuia foi no waso. Via no waso no pionga tete sit. Luas fun maltasi minute o te ai nei le tu la evalusini o se talia. Mai ia me se pesena mo le toi foi fa manianga mo le fionga te sili. Ia me se foi tapo ingan. Mamado le atunu. Single
Luas puluh male 5 minute ua te ai nei le tulai valu sini au se talia. Ma lo lava fa fonga mai le mamalo le atunu. Ia mana ia fo ile fa tala no anga ma le fionga te sili. Ia ua toe fa malama mai lava le tatou fa sili le ua leva na ave na matu. Ia lea la lea I mea ia o fi whaata wa inga ia o. Mo i le ale ngata na pina lea la wa fiona tamai tai mota. Ia le wa umata to fono ala anu wat fono la Ia le usau no le fiona le tete siri. Ta ua tele le tulanga lea. To tele la man mamalu le tunu e fi fa fonga. I le sa bea matai tai le tatu atunu le lua sumatolu tau sanga o bea ia mapale bia. Ia le uta tala merto fa nei. Tai au matango fi ia ole aunga le o te le fa moe la nganga final le fitu fai ia ise mal anga le tunu ia la fono fu de tato parliament terminate ia le wa tala to fa male fa tu tanga lotto le fionga le al fo mai tu la fono ia al fo mai fo tama ainga ia doctor tu le epa ia le la tato fa longo ia le fionga mai tai mota ma ta norte sa I mea ia sa leva na o tamu whai te whisiri to ina. Ia rawa tani ma to ina nei. Malama lama wha soa ina to ina I wha whaingo whina. Malama lama umai e tātou. Ia e leo anu luma si o tātou menti. O leo wha soa solo nei tua. Tāna whale ata tanua te sā. E to e wha tāra wha tukoi nei vaenga o le taea o I Samoa nei. Ia malo foi le on sai tanto o tunu foi o lo awai mai le por kalame le foi vaenga o le aso. Ia malo lava le on sai fa tai foi le fionga to le fo. Ia malo suma no ia sai foi male a fa ngai uina pe o le tanto fatara loanga ia male fionga ile. Ile te sili pe foi la ona ile nei tae ia malo lava le soi fu malo fo mo. Ia na o le so fa fonga I sa no ngale fionga te silia ata tano te sa le so fa fonga ia bo ta te le lo te tale fa sili Ia mania tele ana isu o le mea taua na ia ta o le mea pito silia ona taua ia ta o le ability foi lea o le fionga I le te si fia tausanga I le ngata nai totonu o le whainga mālo. Ia e whapena foi na ta ia le mālo o le pāle mia mo le usfu tolu tausanga. Tele la o le whaksoa mai, ma le sosia, ma le tūlanga whaamanueina saia. Ia le na isi le vaenga le tātou te peona tātou moli mawina le foi tai au tu saima mana saungoanga tole poa tulanga pito isi le tuna tau wai e mawhai foi le mea o umona sa ia ona toi mo mai isa tātou o onga moleanga inga pelu tātou tunu ia e mese la pai tai o le tātou tunu le iai tole po Alo le sau noa lau fionga le ata noa te sa mo le atu fo ilfa aftai tele lau fionga ile lo fa tu ngo fie ia wa tato so ta inga wa le se mem fa ia tu nei pe ana le se no lau fionga le ata noa te sa ile umai lava le anga fie fa aftai atu ia ona ole tato so ta inga so ta au pe ia wa le longo puia li ina le mamalo le atu no ia ole sa ia ile komeni lunga le matou autustusi apio folinga te le itango la ave ese la tati ai pe ai e mana ia fo ko meni mana ia fo fina nga lo si ia fo I tamari ole atu no fa pe mai ia sa ole le lava oe papastui o maluenga malava sa e faia me malava sa e faia mo lele ia ai tato mai ia tato lango fa atasi I le vaenga watu mai le fo ole atu no on me la nana o le ese ai o la e mana ia fo ko meni o lo ulangona o le tata tau fa ilango malava la wa fionga le ata no te sa ele ai lava se le lango ai o le mele tu lai mai ele fia fea no fani le fainga malo le ai nei malo ma le vaenga fa ia le HRPP e ala le lato te e na ina pea o le taitai o le HRPP ia ma se tasi fo io fai pule
ia le ngata fo ile tele lava la to solitu la fono ele tato tele fia lango ina pe fo ila o le fatau tonga fa malo si le na o so ila ro fale ia to saul ia au mai fanga la uli manuia to atasi la uli sa le leila vale sa no anga ale al fionga tai sili ana o se si wa molia ia se al me fa ia fa pese tato atunu tele ame o mai ta tele fia lango ina ia o mai lo la nei tai ia la tu langa le wa ia wa mo ele atunu ai avel fa mo ia saina fia la ia saina ia la sa o ia to ina fionga tai sili e o mai saina e o mai fa nga la to tai me su lu mana ia le o mai fi ka fa e si dia ku au le yo saina Oi de na oi de. Le yo ma to komeni na le sa ia na le va tu ai fo fa ma ma tu la le ko komeng ya fa ngo fia le tali le o tali le fionga le tai sidi e a fa pelo e o mai e finale e fai fatasi lo ngo vinga lo la na o le mana o la vaenga le e o mai o pongi ala to solikula fono ma me ia le o fitavi o le a ngana o le tuangai o le so swani la ngado fatasi le ia mana lama le tunu e vatu le tualalo io mena tan ngado fatasi a fa pela le ngado fatasi na sa wele le komenga to senga fa pea e finale e atu e lango mela fai le fai ngamalo le o le mena pe fa pea o la so le tato malo a tato pa pe la so le le la muri ta il tu la fono muri ta il fa vai muri ta il fai nga fa vai le ya o le ala me o le ala la pe ba so tuanga la okay o termine e le o to fa fonga le fa fai ngo fiel te fa manga le mta ku pe ama le tonu se lau a miliona montupu le e ba ai le te tupele sa ili sa mo fitselau tonu fun miliona o le mela sili na pena na malama fa fai ngo fiai e te taunta to popole no vinga na e le manato le o te tamale portinale na tu mai fa pe atu no vinga la tatu atu lango le ai tatu e batu fautuanga o sa onga na batu fautuanga e le batu fautuanga le fionga te sili ma bang fa fai le HPP ia e fa pe on mena tanga do fa tasi ata tano ai le fa pe nga le ngu o ngi kau kala se a ko o fa kasi ia or ka ko va la ngoko le la fa pe mai la to se wa se va se e fia se ori ia per tu langa na ata tano tesa le tali atu nai tu se foi mal fisido senga ai nu Fata ya tu le forma no i ole au nga ole saunoanga ale sunga ya tu le pa le na fai nei i le la wa mo sa o ya le lo wa mana mo sa o ya lo wa mana tu langa le lo tu o wa fa pe na anu le fionga ko i le ale pian sa no tu le pa nei tai nga alu le e tere mata kuna alu e se ia le tamai tai binsta o tupe ai alu ko yo soi foi ma lau ngo lo le sengi le fo ia le mata upule na o sei ai le pin it's a tau e na sila fia le tamai tai pare mia pena sila fia le kapeneta pe o sila fia uma le parimene ia fo ia tulanga le pe ona tau mafai e fo le mo le ole e fatu fo le ia le fatu le no fuanga fo le e investaia ia tangata fo le e o mai malato sereni tangata fo ia e tele se le me va pena e mai fia fa fenga luenga i tu tonu le tato tunu ale la pe ona manino ala tsano anga tule no anga ola la uli mai foi pulpola i ai me la foi le ke ngofo fa pe le kio a umi ona fata milo uma mene e fai fa msinong ole manatu fo le
ka ofiofi pe tua le fionga le sunga ya tu le pa. Awane I ala o kunga I kokongo le pare mene. O me fa pe na te tiro I loi I me e tutuku mai tua o me na. Le me la le hoi le o le oko o lua e o e saingi le. Wana o fa pe au ia. Wa sao le mata o pule. O le e tau na afia le ia le afo ia le loia sivi le tato o tunu. Malia la. Arenga ua no. Pena e tasi ala o tiro I tūlanga whape, tole po. Ngai lo lea. O ila e sela le mele e whai. E sela le mele e whai. Whawhiana o na le ming stao, o e fo e whatoang. Mane ming skao kupi. O fea o iai I le lo I silia le malo. O fea o iai au fau mai o le Central Bank. O le tato o tunu. And we've never seen foi nga le papel o le fionga I nga paole me I le samalanga le fionga ia foi ia mupola ia o ke le iloa penga ke le iloa nga malanga foi ma le fionga ia ma le sunga ia la o me fa it should be headline I tonu le tato o le a fatu ia le a foi le o le la fatulta to foreign exchange le it's a tau headline news mo tato o le temi mo le fatu ai se no foanga foi le fa fainga ruenga I tupe it's tonu le tato tunu absolutely nothing na fa na foi na failo nei samo pa wale o le malanga le fionga I fono tanga fa tupe awana ele o ye fusa ka o me o langa malanga male sunga ya la ale la usa no ye le sunga ya tula e pa tai on nei ona e ma fa wai lona I te le o fa le tonu la le we de tato le tato tunu o ile ping fiki I le po ile po le stock exchange le la fatu o ile ping fiki fa fenga mai loe e ka ngaka ka ko mo fa fenga I loe e company te tele mai fa fo o tanto o because e mo kwale ia ma se fa sa la ngol mele ia le pe onta pale na o sai pela tu langa na ho le wai it's a town involved the top officials of that o tuno ele nga tole fionga ile to my time in town tupe ia ele olo ia ile fo tua fo ia ale fo ile Central Bank olo ia maulungo o isi fala potonga tonu ole inei tanto tunu mai ia fala ia ngal ko luang kaya ngo ai fo I na o sai ka ko lo la inga ile me na ne ku ila me tu le tu ia ko ringa mai ole me fo na le ala nga como fire through the courts. Awang e alu ye kule epa ma le kule como le parmen. Wai loa ye isi mau mea ye pare kongu ka ko. So ole mata upula le fo I le pa pe ole langa tu me nei e tu I por kala mela nei pe no il por kala mela pa tu no nei. Ole mo kwa yo le awa e fo tanga tore o tanga tal ma to ai nga le pa ko mo le me mai o mai ka ko to songi il malo ka ko fe malo oi le ai la you know langa le ka ke mana le ai be yo ku o me moni pa ma so if I prefer nga I ron me momi ale nga ko sa vari ese mai le la e me le ise me mo Malo ata noa. Pero mena tilo le mai fa longo le I sau no nga tangata na e mala mai ya le mena ya wanga ia langa e a fo e lenga fo tele on mena le ke lo atole fo mai no tele tangata o le tatu no tau fa se po fa se e fola nga ia o lo fa tino mai I ele a fo ele
ele tai o le fa'atuatua i le atua Samoa. I. Te le pa le tonu le o lo tūlai mai. Pia, Ia sai foi le saunoaga i le mataupu le a matou atole foa. Mai anu kako langolango ia fia mi. Ui, ele se foi te na na tula. Maria Fala la. vela. I. Le tonu le o lo tūlai mai. Ele tamai te ipare mia. She's very silent at the moment. I. Ele lopo feo ele su le a foi le feo ele si fo fongo le tamai te ipare mia. Te tai o le tātou tu. A le kula i mai mea nge ianga mingska. Ianga mingska. O le mea tonu ala le o tele taria ina i foi. Le hapea. Alu al mingska i e fai anga ngadwenga le fai. I. O wa foi langa kene fai no nei lo lon sela i. Si banga na tangata i o langolango atu ia ia. Po whainga ruanga atu tala neo ia. Lau te loa sera ia. Ia o tūlanga na e staua nei. A hoi e o le mea ngā ne taste manatua i tae au le nei. Pal mea hoi ngā rea e o mai la hoi o uma hoi tala noanga i tae au le nei. Le o te tali tōnu ai o le sa o tōnu ai me le tātou te angai e. E lo e po le alo finangano to le poa ma e lu a wa mo kākou ia. Ia o le kempalasi are iai. Ule ha o ye lo pa ngaina ma lo manatu I me fa pene ai te no fa ma fa le mo fer me ma wa il fa manu yang o tato o tunu o fe me e manu ia mai ai ia tu ma lo tato ye o tato no o afio anga ai le ngata ile o tato ai fer me le sa wa ia le te tonu wa u ia lo te ma le me o le ai tate aru e lango po ile le wai ia le vision ai tai awa o vi o te lo po le vision ne o lo ia le vai nga po ile are le vai nga le tai nei le tanto tu o le fainga malo ale fast trau te le ta o le fina unga le na fai me pare mene le asona na o le fonga fetalai ia mate o le tai o le tuangai ia le fionga ia la wolf tu mai nei le fonga fetalai sini mai ile mele fi mana la coesa ngo la wolf se le ai ese mele vai fa mana ese mele ko mai o but ole ila wai lo ye e te tau ona i ele mea lofale nā lea tua o lo pai ona e wha longo me lama riri. I le mea nea sa wai i ele fesili. Le mea nea sa wai le fesili. Ai le o lo uoso a hoi lele e aru a koa. I ngā kari e leo isi mea. Ai leo kalia e leo e ke leo kalia tini lea sa. Pero mea ta ua nā leo kikiro i e ia tole fua. Ia mo a ulo fo i ele tae o nei le polkalame malei. Mane fionga le tesi. Le mo mai e na mea le umalo sananga tatanua. Le mea na lea lena to e mai fende e finale le senga tamai tai mota. O le fapea mai se o mai ia mo I lava e mai e tatu fende tatu malo. Le mea monia o le mea te mana o ia fa mamam le fasilanga lea. Ato mana na o fapea e o mai e ngā lue whatasi malo. Tō whaile ia fia me, ma le lato kampeneta, ma le lato whainga malo, ta lia whautuanga le fionga te sili, ma le vāng whai le tapipi, mo le manui o le atunu, ta lia, le upu nā. Ioe, ino iei no leo le upu lea, o le ngā lue whatasi. O le teimi neila, e leo ngā lue whatasi. E se le nau le atunu e mai ngā lue whatasi, ai leo ta lia ne malo, le fautuanga le HRPP ia male fionga te siri le o talia ina lato me la nga ta o le ngā lue whatasi nei me ane nau whaseina ia tatou mafofau fe siri o tau ia wha mai ngā lue whatasi o fe siri ia fia me man tau whainga malo ngā lue whatasi ta lia fautuanga le fionga le o a fautuanga Vice Commissi sue o a fautuanga
va ai mea ia po o olo matula fono a fautuanga vai tatou whamisinonga o mea lana a whai e fia me ma le whainga malo le fast fautuanga le whionga te sili ma le HRPP mea ngā kan ngā rui whakasi le kei mingei la e whawhenko whai mai e a koe ngā rui whakasi e leo karia inga me i se whainga malo lava e aino na tu e kunganga le anga sau no sao ala whionga te sili nei e ai le tu e a ngai an malo nongo winga la a mana o mea o pule ngā rui whakasi ia whalongo longo mai tamai taipan mea whain mea lea whai komisio sue lalo le whaavae lalo me whapena whai a tau le whaia la longo winga e tau te leo ngā rui whakasi ma le HRPP ia mana malama le tunu e lese whainga mahalo e tasi se tu e lua i tu o lesi i tu e fisosoani a vai atu tau whale tonu pai atu iei o le whale tonu pape ngāwhitu nai te minei e ki nganga whai aku le HRPP ma le HRPP ma le whionga te sira tu le epa ia la uli mana me ia whai ai whai lava e se mele leila ia o tau le o la uli ma ngalosa sengi mele le roa le tunu se mele lei o le anan tu langa le ienta to i tuangai a le whai atu e to te mana au la e nungan mga koko e sao le mele o anga losa ma laudi le an mga koko e sao le mele fei me a wale susu ea mea ia o vaa ma menge lalan mga koko mea nga ia kau mana malama le o kou le whau kua mai ave whau kua ngai a fie me ma whai ngā maro le fast whai ai ka lia mea ie ma mai ka kalongo whakas ia ka lia ia, o le winga ngā o le ngā rui whakasi a tatino te sa. Mano. Wa pei ka kon kanga kaleanga ri ka ko ke e le malo. Ka ko ke e le malo. E tadia le malo whaukuanga. Muni le whawai. Alo, le sau noa lau whionga tapau whaasina. Ai le ito tu watu le ata noa te sa. Ia, nana whamanatu atu ia te o lua. O lauli ia o le loia na ale... Oi, o le lawasa le mafofa. O le loia na ane tamaitai o minista o tupe ia ata noa ia tanuai o le wifofo i le vai o le wati le taimi ia e watu le ava noa e te visisi mta upo te fia sau noa mai ai ia matata tau mawai fo i mone ia so ata noa te sa ia marofa tai a nu ia e fo i le wa sau no tulanga le o le wo mana lawe na ia le tanto telefo le ni aso to le afo lawe na ia o te masalo ia fa fete le apo mo le no nei tai o le un pai un tanto aso tai wa ta o te le tel sa no ngale ale afionga te sil ia i le tai o nei mani se mata upuna sa ta pai e afo fa mana malama mata fa sa ia ile wa foi fa fonga angari e tato tunu ia mai atua ia au mai samone le foi tai ia va pena no fa manuia le tu ata noa ai te i fa ma vai mai o le e ta upuro te mana e te tan lu tan no mai matole fo le fo to mana tuaina ia wo va ai atu ana po i le fkangisi mai a fia koa maola i le pepelo kangisi mai ako le foi ka wa ko ngo ming sky ale wa tau nei na le suafa o le tatou hero i me pepelo ia tatou ara mai fai no mai Mai no fai a pina tata no mata pule tau sau no to le fionga te mai tai mota ia o le wa pei Pei o tene lopo le alfa tu sanga le wani ia le ka o le ko al pepelo ko al pepelo ia le la ua baba e ko al pepelo ia o te fatu saina tu lo la vai le wai lo fo i tu lo alfa fonga ngal malutunu wai lo fo mo me tai fa i ta to sa mo ma to le fo i tai fa finga le ka o afuruko kamala po avina le ia ila tai fau finga le ka ku la iki finga o le mele na yene e le vanga le le toa i le pepelo nganga wo mai a kai fau ia wo kasia le wo la fuduko ia te milane o le wo fa no wat wa ma kwa ia kau le ma fo fa la vanga le
le ke le lako mea ngā lako whai e le se spase se inga o le tunu. E whai si whasa lau le tau i le sofa o li mongi e tanuanga le saunuanga le awhiunga le hiro e te tole fua. Le teimi lawa e tau nuu atu li whasa lau lea. Ia o mōri e inga loa i le wha leanga inga o lo ngoa i lunga upenga whailang. Ia lea lau o mai teimi nei. Lea lau a maa ngā o le vaenga lea. E whai mai tole fua. Ai e so kuloa. Ia, ka umai ngō ka ngakange. Nena ngō o whea kun me ngai loa ko vā lea. E whai pēa o tau ia wa lewan ko whai ngai me leanga le tunu. E le wha ari mai o ko fōringa. Ana e loa le tunu, o ke lo le leia o ko. Ai vai, awal pole, le whaka amakar ka ko ka longa. Ia e le wha pē ngā whainga mea, maka ngālo ka ngō o ai o ko dungo le ea. Me la ngai maua ia o ko. Nea lan mera o kupu mai. Ia. O lea e ke kua mea koa. Ia. Ongo sa i o lea lava e whaso sono tu lava tato mta upu e. Awa ko ke vave. Awa laku le afi naitu. Ongo sa. Ko i kiki lava ka ko kaunguri king. Ia por tu langa na atata pe fuina le iai pe no whea tufo i le woman of sota i o le official leo. Ia. Lea ua ka kia i ngā, o lea la mako ngā rue whaatasi ma leo. Ia, a o le whaalau i loa mai o suafa o miskai le ke sau ngā mai koa o la pelo. Ia, ke loa ka i 2 milionga le suafa. Whaapopo ka malakai ko orua. E masala e au anunga le 5 milionga suafa ia ke ngau ngā mei ei. Ia, wai whalei pe a whapeo lava lau tū, ia ngai mai loa ia tole fua. Au se tulang fa pena menga ka melo badea yo le manga kwa o ia ka ngo fiel mea e ka ngo ka o lo ka yo mena dia o sa e ke fiwa ke lafi e o kwa le automate ai to ia per tulang ya malo fa ia ile ya fa tulang na awa o le meu te no kwa mo ma fo o le ta tau pea lava le suapa o le pule. Ai tau mahu pau le pea. Anga va pea o le pule, o le vanga ave le ule. Anga va pea ale ka umai pea. Ai ala foi la nga i foi i tātou i. O nga le ka ko ki kalikong foi ka. O le makua se o le mele ko i ngai foi ele. Ia le a foi ia le di fai pule o fa malo o te milne ai mana ia na tau no ngale na leso na nafi leso no fua leso na no so ta ia toi official leo ia o de finale langa te loa o le tap wa ina mamalu le tunu e le mana la ia finale ia toa pepelo o le toa le pepelo toa le pepelo e le mana la toa le pepelo tala noa mai a tole foa o tala noa mai le tunu e le whengo fia na ni ta upu lea e whina le. Wa ana mai mau pēna wha pēa sa wia whare mea na fōringa. Ia ona mana ia le leo e whina le la kule tole fuafsa ngai tata noa. Ai wha lawe la o le tala noa ma le tunu o le whiu le tunu e tili lotu po ai le tangata e tala noa mai a tole fua. Le mena dea o sai. Ai fia mana o tu langa na wata o tu le tupe te tilo iai le whalau longa atu whina le ia te oe. Ia o whiu e su e ia mena. Ia ala e no le tunu o ena e whaia, au te popole. Ia e te o tu lava ia ai wala te loa o ele o sua whaia. Lau te loa o ele te tautala mai ato le fua. Au wala te popole natu langa. On sa, ana o so ta ia tu i le official leo a tatanoa. Le fua ia au telefoni le fionga o le komisina o leo mo le silafia le tunu. Ia mai tau whātu tuanga ia ato le fua. Au te popole. O te le tautala fua se mea o te talitonu. O te tautala lava i le nganga o le atua. Au wā le whina le taususoina. Me lea e le whaingofia tatanoa te sā. Ia lea e mo whatever noa te tatalo tua i whaletua minsta ia. Ia. Peia mele na tupu, tela men tupu. E ke koe nganga mai. Wa too late. An teimi nei. Lea lava e whatatali atu i le official leo. Lea la laua tātia mai. E laua amata mato so tai ma. Ma leo teimi nei, ia mo le whawhanga anga le tunu, nanga na promisi dunga o te so tai la so na fua, ia wo whiu whatatali le aso whaleile.
ia matele so tai mai male komisina leo ia no molesto na i molesa la so fu la lea le na so tai ia la fatali mela lea on sa ia le fai ngofia mta up ia pe tali atuna atata no te sa ia ma lo lava pastai to le fo i apena po ia mo le po fa aftai tele lava mo le tato taltan rong pupu fo ile nei taia ia e mese fo le tapo inga le tato tu no so se tafo le nei le lang afia i masa mo nei ia fa pena po ina ia tu to ia o se tania o ia tu mal fa malo ia o le tato so ta inga po nei taia to le po mai no ia o le a o fa ma vai atu mai sa mo nei yon na ngai lo le tato telefona o ina ia tu to ia ai fa stai tele atu le po mai no mes foi le fa ponga mai le tato tu no ia tato ia le lo fo le tu ai fo fonga uma tato tu no i le nei aso ia tato tali e foi ia le o mai o le aso ataia ia na tato to e talta no ai foi le ia manisi foi o tato mutau po fa stai tele lava mo le ava no ia i le nei aso ai no uma to le po e fa pena foi le sunga ia mai ia tato to e tapai foi ia i le aso ataia ia wa foi ia tato o nanga mai sa mo nei ia manuia lava ia le nei aso fa mangalo foi se upu le tau tamari lau ka ponga la foi no le ainga ai manu teleina ia le aso i tato o tunu le ngato sa mo nei o tunu i fa ia i le nei foi aso ai fa manuia le tu e fo uma pa so i foi so i foi atano no te sa ia o tato pokalame na mo nei tai au ina ua toi whami no te ona tare o le tuna iwa. Mo ri wha malo mal wha aftai lungo le apio fōringa wha pia fō tato YouTube. Ia ona o le tustusi mai. Ia mes fōi wha alia o tau whina ngalo. Tele lava o tau whina ngalo ma waini la ngona i nei. Wha ala tua i fōi tato wha afsili. Le fionga le taita isili. Tau ia ia manuia nei aso. I ona whaiva matiu te wha aftai tele. Le mafuta mai fo i tono fare fai ngā ruenga e me se fo i nunga le ala tele fe moni moni tai o mamalo le atunu ia onga me se o ngā ruenga fa manuia le atua pui pui fo i malavea i mai i fai ngatao le ne nyaso me se tapua i ngā mātua i maota malawa au ma le atua e manuia ai ne nyaso a fo i a whaafita auri ti ngā o le tino ia fai nia u kama i wha malo stino le koe ki lau la au ia fai esi nau tamai sivai fa malosi e yo au ia mawaise si fa siri nga malosi mo oto uma a fai fo i wale tau tamali i sau fa fonga mai por kalame le yaso ma te fa moi moi pea i le mana o le atua lo fina ngalo fa le atua e manga lo ile o nanga to le forma no nei tangata fa pe fo le ata no te sa tato to e fei loa i tato por kalame le so ata ya le tu lai fitu a ia manuia te le ne yaso fa so i fuaia mai le maut sa mo vi ingo le atua i sini o Italia. Whatala whātu le nei tae ao o tala mai Samoa. O nā tu le langolango mai e Mitty Edwards ngā nālo i Melipone i Italia, Paula Banks, Masina Labour, tene Christchurch i New Zealand, ma whawhangu lea la misa i Melipone i Italia. E le o mawhai o na sauno manino le minista o tupe Mulipola Ana Rosa Mulio e se teimi vave a matali aisu e suenga wha su e tusi wha pitoa po le forensic audit. Lea e fora mai e le whainga malo a le wha tua i le tua Samoa ina ua manu malo i le whainga palo te tele o le lua whelua tasi. O se tasi o polfolanga sa paia e le wha tua i le tua Samoa au whanga solo whato sina o lea whainga pāno te tele, o le a whaia e le lato whainga mālo se suenga whapitoa whasu e tusi i le whaonga ina i le whainga mālo le HRPP o tupe i polo keti taitasi sa o lato whaia a o tu lai le teita ina o le mālo i tausanga ua mawae. O le urua i paketi le whainga mālo le whatuatua i le tuasa mo o tasi ua whaamaoni ai se tupe lima se lau afemili a feta la Samoa mo le ngā ruenga. Pei tai e mai ane e lea tausanga wha le tupe e le i whao ngai na lava. O le tana wha te tau o le tupe lua whelua tolu, lua whelua wha, lea na toe ave ai fo i eise se leni e lima se lau afeta la
mo le lava suʻesuʻega faatausitusi ae lē o mafai ona faataunuina ma o lona uiga ua atua nei ai ia se tino i tupe mo lea suʻesuʻega i le miliona tālā ae o le lava e leʻi faitinoina sa faia se tauafoga e saʻili ai se ofisa latou te faatinoina ia lenei poloketi i le lua masina talu ai peitaʻi e leʻi maeʻa pea lea galuega ma o loo talia pea le filifiliga o se kampani latou te faataunuina le suʻesuʻega tausitusi po o le forensic audit. Tasi te sima le 4 miliona tālā se tupe ua sui na ai e le sa sui tauvā i le whainga pāno tatelo le lua whelua tansi le fionga ia mawala i vao Pat Ahim ni makatanga ruenga se whā ni malo o ia matanga ruenga e ia le matanga ruenga o le pāle mia le kampeneta o le ofisa o le komisina o sulwhainga le matanga ruenga o leo leo ma whale pui pui ma le ofisa o le loia sili whalia mawala i vao o le mataupu na mafua o na ua tau fia matanga ruenga nei e whā le suʻesuʻeina o se mataupu na ave i le faamasinoga sagatagi faasaga i se isi tamaliʻi o lona afioaga ina ua lē faaauauina le suʻesuʻeina o faasaga i se isi matai o lona afioaga mauala i vao se iuli pepe lea o loo faigaluega o se sui komisina o le ofisa o le sulufaʻiga o le tagi e mauala i vao Peter Ahim ona o le lē fiafia ini whaamatalaga matuia ma wala i vao pepe se iuli na la whaasaga ia teia i se fono le latou afioaga o malie i se tasi o aso o le tangi e mawala i vao e le i whaia ni morianga ma na whai lava moro aua i loa ia lana mataupu ma toe tuli loa ai i le nei lava mataupu. Ua whaamania mai le sui komisina o sulwhainga o le ofisa o sulwhainga ma wala i vao se iuli pepe. Le whaamawaenga le komisina o sulwhainga Samoa le fionga lua manu vao Catalina Sapolu. O le whaamawaenga le fionga lua manu vao pe o na Samoa ma wala i vao. Le whaamawai ai i le asotolu tasi o me o le tausanga nei. E whaamawai lua manu vao ai li mai alana konkarate tolu tausanga ma o le whaamawaenga e pe o na tāua e mawala i vao o na o mafuanga e patino lava i a lua manu vao. Ma e ona toe malanga nga i Peretania i a lea tamaitai e a si ai lona ainga o loo iai Peretania. O lua manu vao na filifiliaina i lona tūlanga o le komisina o sulwhainga i a Perila lua hawhelua tasi. Ma uia o le ua i komisina o sulwhainga tamaitai mo Samoa. O le afionga lua manu vao na i a suiina le afionga maiava iulai toma i le amatanga o le lua hawhelua tasi se ei mai ai loa lua manu vao. O lua manu vao o ona sufata usanga lona soifua ma na whaau mai se University e Ngelani ma le whailonga o le Masters i le University a Queen Mary i Lontona. Tala whaiu, o whamau wina mai e le ofisa au tuo no mera whamau wina i Samoa e lua se pulu wafe tangata po turisi na asia mai le tātou o tunu i le masina o Aperila lua whelua tolu. O lea whai numera ua mai tau inai se si tanga e lua iwa pasene e sili ai na ilo le whai numera o tangata maturisi na malanga mai e asia Samoa e le masina o mati o le tausanga nei lava. E iwa se fulu lua te si marwha pasene o tangata nei e lua se fulu wafe na whai malanga mai i Samoa i wa lele a e fitu te si maleona pasene na malanga mai i wa a lalo. O loo numera se lia lava tangata e asia mai Samoa mai New Zealand e tusa ma le wha maumunga o le masina o Aperila lua whelua tolu ma na wha mauwina ia Aperila le lua whelua tolu e whaasfulu wha pasene pe ono a whelua sfulu lua tangata na whaimalanga mai New Zealand a e lua sfulu valu te simale tonu pe tolu a whe valu se lau fituiva i la tau na malanga mai au se talia o Amerika Samoa e afe ma le walu tangata
na malanga mai a o Amerika e fitu tesi malatasi pasene pe iwa se lau fitu sfulu mai i lātou mai Amerika nā sia mai ia le tātou o tunou. O nai tala la mō le nei aso whaafutai le whaafonga mai feilo i foi i le aso a tai au mō se whaapoponga o tala fou o le nei aso. Sumai, ia fina fina